Abakada gabay sa pagbasa. Titik A hanggang Y. Basahin natin ang abakada. A, ba, ka, da, e, ga, ha, i, la, ma, na, nga, o, pa, ra, sa, ta, o, wa, ya. Basahin natin ang mga salitang nagsisimula sa tunog A. A, ahas. A, apoy. A, abokado. A, araw. A, aso. Tandaan, tunog A. Tunog B. B, baboy. B, bahay. B, bola. B, buko. B, bulaklak. Tunog B. K, k, kama. K, kamatis. K, kuneho. K, corona. K, kandila. K, tunog D. D, daga. D, doktor. D, dilaw. D, damo. D, damit. D, tunog E. E, elisi. E, espada. E, eroplano. E, elepante. E, empanada. E, tunog G. G, gatas. G, gunting. G, gitara. G, gagamba. G, gripo. G, tunog H. Halaman. Hari. Hipon. Hagdan. Hawla. Ha. I. Ilaw. Ibon. Itlog. Isda. Ilong. Labi. Leon. Lapis. Lata. Lanzones. Mansanas. Manok. Medyas. Mangga. Manika. Nanay. Nata. Nota. Niebe. Nunal.
Tunog. Mm. Mm. Ngipin. Nga. Ngiti. Nginig. Nguya. Mm. O. O. Ocho. Oso. Orasan. Orangutan. Oto. O. P. P. Pito. Pato. Puso. Pera. Polo. P. Relo. Robot. Reina. Riles. Rosas. Saba. Sapot. Sako. Sulo. Sopas. Tala. Tama. Tabo. Tubig. Timba. Ulan. Ulap. Unan. Usok. Una. Walis. Watawat. Walo. Wasak. Waling-waling. Yoyo. Yaya. Yero. Yungib. Yellow. Salamat mga bata sa inyong partisipasyon. Makita tayong muli sa ating susunod na aralin. Paalam!